ni am sgwrs wan, sôn am I lyfr newydd, mae Malcolm Allen. Croes ato ni, Malcolm. Diolch i chi, Sir. Llyfr yma wan. Di cymryd dipyn amser eich da neud o, dydi? Wel, maen nhw'n dweud, Steve, mae'n pethau da yn dod i bob sy'n disgwyl. Wel, mae gennym ni glip yn llan profi pan mae'r hyn wedi gymryd, felly sbio ar hwn. A rwan, beth i hyn am fod yn ysgrifennu llyfr? Sgynna chi lyfr ar y gweill? Oes, pan dwi'n 40, so mae hynna'n brif flwyddyn. Ond erbyn dolyg, da ni'n dod â'r llyfr allan. Chos ti wedi bod yn sgwennu hunain gofiant, do? Do, Sar. Da ni'n lawnsio yn Eisteddfod yn y Wyddgrug ym mis Awst. Sôn am lyfrau, Malcolm, lle mae dy lyfr di? Mae hynna'n gwestiwn anodd i atab I ddeud y gwir. 2 mlynedd a hanner yn ôl y clip gyntaf yna. Pam gymryd ei gymaint amser, ti'n dweud? Wel, yna gymaint o bethau oedd yn digwydd ar y pryd, dwi'n meddwl, ac lot yn mynd ymlaen. Ac o'n i'n hollol barod, ella, efo fi'n hun, I ddeud am y stori allu, ac dwi'n gobeithio fydd o werth disgwyl. Mae'r stori fyny ag I lawr, ond yn sicr mae o'n stori. Ipyn bach o rollercoaster ar brydiau, ond os dyn ysbrydoli pobl I fynd I fyny'r lonydd cywir a dim I lawr yr ei anghywir, wedyn mae'r llyfr wedi gwneud rhywbeth. Pa mor anodd oedd I symud I Llundain yn 15 oed? Wel, anodd iawn oherwydd y hiraeth, oherwydd o'n I yn gorfod dod I arfer I ffordd arall o fyw. A dwi'n cofio ffonio adra unwaith, a deith y mam dwi wedi cael digon. Dwi yn dod yn ôl. Dyma'n dweud, lle ti'n mynd? I chwarael efo dy dad. Dyna lle ti eisiau mynd. Dyna lle ti eisiau byw dy fywyd. Dwi'n mynd diffyg parch I chwarael o gwbl, ond o'n i'n cael siawn sanfarth I wneud rhywbeth o'n mywyd a byw ymrwyddwyd. Ac nath i'n ffôn lawr. Mae rhaid oedd hynna di brifo hi hefyd I ddeud y gwir I gorfod wneud hynna I hogyn hynna, neu'r map hynna. Ond dwi'n nes I feddwl amdan y peth a torchi llewis unwaith eto, a dyna digwyddodd. Mynd dros yn llyfr o Graham Taylor, bod y lanfad mawr o'n eich di, swn i'n dweud? Dyn fel o oedd o. O'n reolwr ar y clwb pêl-droed Watford o top i'r gwylod I ddeud gwir. Oedd o hefyd yn ddyn efo perthynas efo'i chwaraewyr yn un cryf iawn ac o'n gwybod sut fachgen o'n I. Oherwydd o'n i'n mynd allan o'i ferch am dipyn, dwi'n sôn dipyn bach am hwnnw'n y llyfr. Ond nes I fyny I Newcastle efo Ned 5, wedyn mae gen I glip yma o chdi efo Ned 5, chwarae penalti efo hogen Newcastle. Rob, nice and easy, mate, little chip. Thanks, pal. I knew you wouldn't let me down. Oh, you knew it wouldn't let me down, ond acen Cockney. Pan ti'n meddwl bod chdi wedi dal yr acen, ta? Oherwydd, dyna lle nes I ddysgu Saesneg, de. Ac o'n i'n gwybod, o gynnu fi acen tan ni'n dod yn ôl adra. Ond wedyn ti'n gwybod ail newid dy feddwl eto I Gymraeg wedyn. A nes ti ddweud am y Cockney accent yn Newcastle ni adag yna. Felly dyla wedi bod yn Geordie accent, like. Ti'n gallu newn nhw hefyd, wedyn, mae rhaid ti ddechrau gyrfa newydd fel sylwebydd. O hynny'n gam I chdi gallu gorfod sylwebu'n Gymraeg yn gwrna, doedd? Oedd, ac dwi'n dweud yn y llyfr sydd nes I ddysgu, wneud. O'n i'n gwylio'r geman Saesneg, a wedyn o'n i'n atha sylwebu ar y geman Saesneg, creu fi ddeud, a wedyn o'n i'n efo'r geiriadur bach yn mynd trwy, a wedyn o'n i'n cyfieithu'r geiriau I Gymraeg. A wedyn o'n i'n mynd ar darn o bapur yma efo fi, lle bynnag o'n i'n mynd, a jyst edrych ar bethau fel hyn. Ond ges i'n ddau o bethau wrong hefyd, rhaid fi ddeud, am dywediadau. Be di beth gweitha ti'n mwyn ti roed I ddeud yn y bwlch sylwebu? Fi'n cofio unwaith yn sylwebu'r gem Manchester United ar ein gigs yn chwarae. A gath fi'n teipio, just mynd â hyn, pel yn glynu yn ei droed, mynd heibio un, heibio llall, a dwi'n dweud, chwarae hyd a llefri. Hyd a lledrith, o'n i'n feddwl. Ac o'n i'n gwybod bod fi wedi ddeud o, ac yr unig beth o'n i'n clywed yn ynglistiad pobl yn chwerthin. Ac o'n i'n meddwl, mal, beth ti'n ei wan. Lle ti'n gweld hyn mewn 10 mlynedd? Ges I gynnig swydd yn Tottenham yn yr haf, ei fynd yn ôl i'r fforddi. Allan edrych ar opsiwn yna mewn I flwyddyn. So mae yna ola ar ddiwedd y twnel rwan, lle ar un pryd yn y mywyd o'na ddim. Felly, os ti'n ysbrydolaeth I rywun yn y lle yn gret. Mae gen ti lot o opsiynau, gweithio wedi dewis yr opsiwn cywir yn siŵr wneud di, a mae'r llyfr yn wych rhaid, werth I ddarllen, personolig da rywun dydi. Di tad. Diolch yn fawr chi, Malcolm. Diolch i chdi, diolch yn fawr I chdi.